الله تعالى في القرآن الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العظيم. Tomatoa malebbiku maneng, silessureng malebbiku maneng, Ustaz Buya Muhammad Andra, padimunrinna almarhum, mudah-mudahan mendapat ketabahan dan kesabaran menghadapi ujian ini. Alhamdulillah, syukur maraja ri Puang Allah Ta'ala. Nalessiki apatiroang untuk papole gau malebbi'e. Di malam hari ini kita melaksanakan takziah. Bagiangngi pole nasunnakengngi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Saya kira kegiatan seperti ini perlu kita sosialisasikan ke anak-anak kita semua. Saba atau siji selletta iyana lupa pole nasaba de nayakini aga ripapole baca Qurangnge de nalettu. Tapi kita semua yang hadir pada malam hari ini, insya Allah meyakini, yakin mufi dalilena engkae najori Nabitta, "Iza mata ibnu Adam, inqata amaluhu." Narekko mappettuni, narekko mate appona Adam, mappettuni amala'na. Sangadinna assidekka, ilmu yang bermanfaat, anak yang soleh. Aga ripapole wennie, bagiangngi pole usahana, paddimonrinna, bisa jadi anak-anaknya semua yang masih hidup. Melaksanakan kegiatan ini, insya Allah pahalanya sampai kepada almarhum. Narimakkuannaro, iye wennie melo siki bicara-bicara yang kasisumpungenna sibawa matingengnge. Tentu sudah dua malam kita mendengarkan juga pembicara-pembicara sebelumnya. Toi narampe tujunna matingengnge. Nasaba iyana matingengnge peristiwa yang memang memisahkan kita dari kenikmatan dunia. Amatengengnge passerangi nyawae na watakkale. Iyaku aga narampe Nabitta, baina sittin wa sab'in. Wettu engngalanna ummakku 60 sampai 70 tahun, tetapi kadang yang makkekewita biasa yawanero. Hari Senin yang lalu, ada teman kami kelas 6 SD meninggal anaknya. Berarti ku umur-umur malolo mupa ya? Malolo mupa ya. Itu membuktikan bahwa kematian bukan berarti menunggu tua atau menunggu sakit. Tapi ku nadapini iyaro jorina, maka Allah sudah panggil kita menghadap kepadanya. Naseng gurutta, atau tongeng iye cinampe'mi antara tawa dan tangis. Waktu terjadi, semua kita pada tersenyum. Rennu manengngi silessurenna bali bolana saba jajiwi. Setelah meninggal dunia, keluarga semua pada menangis. Jadi antaranya itu kita hidup. Olehnya itu, kita perlu persiapkan bekal untuk menghadapi yang namanya kematian. Namuniro iya matengengnge, kita akan dihidupkan kembali. Summa yumitukum, summa yuhyikum. Kita akan hidupkan kembali. Iyatonaro saba'na, ipakessingi cemme-cemmena, iwalungi sempajangi. Karena baca Quran, karena sempajang, nasaba kita akan dihidupkan kembali. Pennengngero de'na naripatuki peneng, mate tauwe, selesai ni masalah, de'na ga selanjutnya ya. Ku mate ni, ya bamani ku selesai. Tapi ada nanti hidup kita selanjutnya. Pennengngero de'na gaga perkara selanjutnya. Mungkin salat kita abaikan, zikir kita abaikan, tetapi masih ada selanjutnya setelah kita hidup ini. Kita akan dibangkitkan dan akan dimintai pertanggungjawaban. Jamaah takziah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye wennie, kalau tidak salah malam ketiga, saya mengajak kita semua untuk mendekatkan diri dengan Al-Quran. Parepperi ale ri Akorangnge, tomatoa malebbiki maneng. Nasaba iyana Akorangnge weddingngi yala sebagai pedoman hidup kita. Yakku bunga maseddiki, Akorangnge tasappa. Ya, ajana HP tagaramba yolo, Akorangnge, tegani ro Akorakku. Puraki massempajang, pega ro Akorakku. Puraki cemme-cemme, pura majjenne, pega ro Akorakku. Kita mengajak saya dan kita semua, kita terus mencari pega ro Akorakku. Sehingga betul-betul Al-Quran ini ada dalam kehidupan kita. Masukkuru maraja ki kampota, alhamdulillah. Tania bawa ku acara takziah mabbaca Yasin. Saya yakin di rumah kita semua selalu kita lantunkan surah Yasin dan surah-surah yang lain. Nasaba Akorangnge, hadis pura ubaca, "Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi." Baca Akorangnge, nasaba pole Akorangnge matu mabbere syafaat lao ri to tuli bacae. Bisa jadi ko muwafaqki pale, matinuluki baca Akorangnge, kita akan mendapatkan syafaat juga nanti di hari kemudian. Maka dekatkan diri kita dengan Al-Quran. Dan ternyata Bapak Ibu semua, iya pale Akorangnge ibacai makkeappalangngi, iyana yasengnge adangka-dangkangeng degaga ruginna. Nasaba esso ibaca makkeappalang, wenni ibaca makkeappalang, tengnga benni ibaca makkeappalang to. Na naseng Nabitta, de nakkeda alif lam mim seddi hurufu, tapi alif seddi hurufu, mim seddi hurufu. Jadi ku makkedani bawa Yasin, berarti dua kebaikan bisa dilipatgandakan sampai 10 kali. Napiro Yasin, depi galengi. Bahkan narekko de pale tulle baca Akorangnge, itangnga-tangngani bawa okina, wedding makkeappalang. Jadi itangnga bawa okina Akorangnge, wedding makkeappalang. Jadi kungkampa depa nisseng baca, tangnga-tangnga toni aga. Tangnga-tangnga toni aga. Pak, yakku de tona isseng baca, de tona nengka itangngai, de natu gaga modal yakkunna. Jadi tangnga-tangnga toni aga. Saya teringat ada satu, wallahu alam ini riwayat atau motivasi. De nisseng baca Akorangnge ro. Tapi kulo matinro majjenne, majjenne nappa nala Akorangnge nakokko, tetti matanna, makkeda, "Addampengka, de wisseng baca ko." Mappakkuroni wenni, mala si wejenne nakokko si, mala si wejenne nakokko si. Engka rampe makkeda, wettunna mate maccahaya kuburune, karena begitu pedulinya dengan Al-Quran. De nisseng baca tapi matanre kepeduliannya. Jadi tangngani bau di makkeappalang, mendengarkan bacaan Al-Quran juga berpahala. Jadi engkaling-kalingami tu mangaji, immagi mangaji silessuretta atau immagi mangaji melalui radio, kita juga dapatkan pahala. Jadi iya kungka pabbottingeng nallagu napallague, attu mani i marengkalinga, i marengkalinga. Terus nallagu tawe yase panggungnge, nallagu tokki awa. Attu mani nasaba appalattu, appalang. Jadi kalau ada orang baca Al-Quran, engkalinga ero. Jadi kungka deceng narampe tau engkalinga. Termasuk ro kefang, pallebbangi ku mabbarasanji tawe, ku mabbarasanji ku bottingi. Engkalinga, udah ki mengkalinga. Tetapi ke jamaah makkeda, muji engkalinga itu sebettuangi. Ya, jadi wedding ke pikkiriki, mudah-mudahan berapa bulan ke depan, ya, kuto mabbarasanji, ibettu-bettuangi tacciceng. Supaya ro jamaah engka to natikke makkoro mappakke pale sifat-sifatna Nabitta. Nasaba dimaklumi juga jamaah, ya kibacani barasanji, de gagal maringkele nasaba nasaba itu isseng bettuanna. Ya, setidaknya adalah kita duduk memperhatikan. Sebab pura roh hadiriki mabbarasanji mattoni ro, masa bamparo tapi dia na kejadian. Mabbarasanji ka ku bolae, maccule lettong yawa. Jadi, iyaro anggota mabbarasanji, kedo-kedo ndo aje na maka mani, ina kedo-kedo ndo aje mana se. Moni dandu yawa barasanji to, jadi pakedo to ndo aje. Nah, inilah kejadian seperti ini, mudah-mudahan tidak terulang kembali. Kenapa? Ya, ku pale de isseng bettuanna setidaknya kita perhatikan, kita perhatikan. Begitu juga ya kibaca talkinge. Mudah-mudahan ke depan, oh, di bettu-bettuangi ro kibaca talking, kupurani itimpungi tana yaro kuburue. Ibacangi, ibaca talkinge, oh, dini bettu-bettuangi nasaba Sebagian keadaan kita lihat, ya, ku yantarani to mate, naibaca talkingnge, mattole ni pattole, maccarita ni paccaritae. Seddi dua mi koro bawa mattumani marengkalinga. Padahal itu penting kita dengar. Kenapa? Walaupun apa gurunna untuk to mate, tetapi bisa menjadi pelajaran bagi kita orang yang masih hidup. Isa aja malakei narekko pole dua malaika makkutana, "Man rabbuka, ma imamuka, man nabiyuka?" To materi budang, tapi setengah-tengahna wedding yala ya guru ini. Maka dia ko akorangnge de'na yala kibla, de'na engkai bacai. Namutu yang ngakui makkede, akorangnge wala kibla imakku. Itu na ngakui makkede akorangnge ku mabbicara pale makkede. Mana ke ya mangakui, ya macen, de'na engka bukka ka wettu mutu kulino. De'na engka magguru-guru ka wettu mutu kulino. Engka semolli akorang, mutaroi ku lamarie. Lima toni tuli baru. Engka tuli baru, de'na engka nagarui. Engka semolli akorang tetapi enna ko sibola, seddi ba akorangmu. Ganjil sekali. Tadi disengka sampaikan di majelis tadi. Maka dia ku enna ngaku, enna ki sibola, enna to akorang. Ya ku lima ki sibola, lima to akorang. Saya teringat ini gurutta dari beberapa tempat itu engka bola najokkai, wallahu a'lam mau diresmikan atau mau diapa. Itu rumah bertingkat. Pura massempajang mangaribi, melo akorang nasa. Salimana akorang loka mengaji-ngaji. Metta nappa engka akorangnge. Matingka-tingka ro bola nonro, bola baru ini. Metta nappa engka akorangnge. Disenna engka akorangnge, eta desi cipolo baca. Kapi siro akorang. Coba, Pak. Acilakangeng, Pak, ku mappakkue. Lengkap ni fasilitas tapi de gaga akorang. Ya, lengkap ni fasilitas de gaga akorangnge. Tidak dilarang. Kapenne ku lamarie, engka hiasan sia ku lamarie. Tetapi kita juga hadirkan Al-Quran. Karena Al-Quran ini penting jadi pedoman hidup dalam kehidupan kita. Jadi, ya kungkana Quran, ku boleh ribaca-baca ni, ribukka-bukka ni. Nasaba maladde tu akkegunganna Akorangnge di samping kita mendapatkan pahala. Juga banyak ke fadilah-fadilah yang lain yang bisa kita dapatkan dengan membaca Al-Quran. Ya ku pale ongkotana yolo ibaca. Mudah-mudahan nasaba ati nuluretta baca ero leki Puang Allah Taala wedding to ibaca surah-surah yang lain. Surah-surah lain kita baca juga. Ada motivasi ini saya pernah dengar. Menjadi motivasi buat saya dan mungkin buat kita semua. Nasaba ati nulurenna ro baca Korangnge, iya ku engka makkutana makkeda tanggala siaga essoe, tennya kalender nala. Iya ku kafang idi tu ku engka tanaki makkeda tanggala siaga esso, iya ku yallupai nase taro yolo ubukai kalenderna HP-ku. Atau taro alenga yolo kalenderna, tanggala siaga esso. Tapi jamaah ini, iya ku itane makkeda tanggala siaga, Akorang nala. Nabuka ero Akorang. Oh, bacaku juz 7 berarti tanggala 7 esso. Oh, bacaku juz 10 berarti tanggala 10 esso. Jadi Akoranna nala pedoman iya ku engka makkutana tanggala. Nasaba magi, napattungkeki ero tanggala 7 juz 7, tanggala 8 juz 8. De namaga yala motivasi ye, makkeda, oh, di matu ya cuy ya. Tetapi ku mappakkuro bateta mala pedoman, palolo bacata. Jakka mengka makkutana makkeda tanggala sagani essoe, ibuka bacata juz 3 na tanggala 10 ni bene. Na nappi juz 3 ibaca. Jadi sengkangi tanggalae, lolo bacae, lolo to tanggalae. Jadi ini motivasi juga buat saya, makkeda makessing tu pole ero. Makkeda esso tanggala 7 si, tanggala 5 baja, juz 5 si baca, supaya sappu iyaro ibaca Akorangnge. Nasaba makessing saja ipannung Al-Waqiah pura subuh. Nasaba engka tu engkaling makkeda ko Al-Waqiah malomo dalle, tapi pallebbang ya makkeda mubaca Al-Waqiah ku monro ku matinro de to ga pole. Ya, tapi ku baca Al-Waqiah mulo makkareso, insya Allah lancar tu dalle. Tapi ku namu baca Al-Waqiah ke-10, mugoso matinro, de gaga pole. De gaga pole. Olehnya itu, kalau ini diambil motivasi, bisa kita, semua Al-Quran bisa kita jangkau. Tennya bawa Al-Waqiah, tennya bawa Ar-Rahman, tennya bawa Al-Mulk, tennya bawa An-Naba, tapi semua surah bisa kita jangkau sedikit demi sedikit. Dari segi kemanfaatan dunia, teman-teman bikuman yang hadir, ada satu ulama yang saya pernah dengar juga, selama engka kuro kampongnge, de nengka kejadian apakah gempa bumi atau banjir, pokoknya musibah tidak pernah. Ternyata satu ulama ini memang hampir 24 jam waktunya hanya membaca Al-Quran. Begitu keajabannya ini Al-Quran. Ya ku engka to jokka bolana, itane makkeda, "Pole ko ke bolana, se pole ka." Keda aga napegona semangaji. Ele na jokka tauwe, iruntu mangaji. Lakesso na jokka te bolana, iruntu si mangaji. Wenni na jokka te bolana, iruntu si mangaji. Yang biasa dikasih ku jokka silessuretta pole, kede pole ko nasa pole, angin ko nasa matinro. Pole ko nasa nai majjama, mappesebui, ma-WA-i. Nah, tapi ulama ini biasa na jokki bolana, iruntu mani mangaji. Asbab baca Al-Quran itu hampir 24 jam. De' nengkengkalinga ada bencana, ada bala, banjir, dan lain sebagainya. Begitu keajabannya Al-Quran. Olehnya itu, malam ketiga ini, saya dan kita semua motivasi diri untuk mendekati, membaca Al-Quran, membumikan Al-Quran, bukan hanya kita, termasuk anak-anak kita semua. Ya, ku de'pa yulle pannennungengi, wenni-wenni ribaca ku bolae nasaba malebbi tu ku bolae tu ibaca Al-Quran ya, nasaba engka tu, tu pappaseng makkeda, aja lalo pappada bolamu kuburue. Pegero bola pada kuburue, de' nengka ibaca-bacangi Al-Quran. Saya yakin percaya kita semua hadir, ya ku boleh de' tu ile baca Yasin, Ar-Rahman. Ya naro maponco-ponco, Qul huwallahu, atau ya wana pa ya rong kapo tu maponco, langganata ku subuh, inna a'taina. Ya naro yolo, naro yolo. Ya ku malangngoni mate, malangngoni. Engkana tu motivasi, lette kelas asenna. Pak magana ku inna a'taina seppuni to inna a'taina matteru. Saya yakin percaya ku alimang, menre-enre ni, menre-enre ni. Nalellunni mangi, nalellunni mangi. Kene diloni liweng, palani mangi. Kenapa? Karena ada kepedulian kita dengan Al-Quran, Bapak Ibu semua. Jadi, tania bawa untuk akhiratta, tapi Al-Quran ini untuk kehidupan dunia kita. Bahkan bisa menenangkan jiwa kita semua. Jadi, ku tolo matinro na to galisa. Alani HP-ta. Alani HP-ta, ero HP lebbata, lima kamerana, tuli miso pulsa suwenni. Alani ero. Bukan ro aplikasina ro engka tu kurang-kurang. Tengngerami mpunu anunna datana, nasaba bahaya juga HP kalau radiasinya. Radiasinya itu pura wa guru ya, makkeda ko de unu datana ro HP radiasinya kalau di kantong ini membahayakan jantung. Yang pernah saya pelajari, makanya teman-teman sudah banyak menggunakan tas-tas kecil supaya berpisah HP dengan tubuhnya. Nonaktifkan yolo napakoni wero, ya kuloki matinro, apakah Al-Mulk atau Yasin, putara-putara, taroni mangaji matteru, taro cappu jasna, yang penting mangaji ni. Ya, taro cappu jasna, mangaji matteru. Iya, kuloni matinro-tinro lewu-lewu ni pangaji. Nasaba make appalang tu, weddingngi jaji, ya appalang taccedde-taccedde. Nasaba silengeng tu ku purani baca-baca, pura engkalinga dibanding desi senaka. Bapak Ibu semua, ya ku jokkaki kamponna tauwe, tappa mangaji masijie, tamakkeda, "Wal Qur'anil Hakim." Yasin ya. "Innaka laminal mursalin." Yasin ro mage. Pura ibaca, pura tu engkalinga. Lokka si kamponna tauwe, engka si mangaji-ngaji makkeda, "Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Oh, juz 29 ro, surah Al-Mulk. Magi, pura ibaca. Tapi ku de nengka ibaca, de nengka engkalingai. Namu maga bacana masijie atau tauwe, de terke makkeda aga ero. Olehki contoh, ini wallahu alam kejadian atau tidak. Engka seddi jamaah itu linaccangi baca Yasin. Yapo ku sapamparu amani ro, dia nagaga nasaba nasekku maleu baca Yasin, ega to mate. Jadi naga ku sapamparu, riolo mi ro, riolo pak ya waktu ku makkuliah mu, udah bingung pak ya sapamparu, ku mate keluarganya semua padomi kuni. Dan beberapa tahun lalu itu. Nah, begitu artinya belum masuknya pemahaman agama nasaba jarang pa kejadian mapake mata sia. Jarang, Pak. Akhirnya jalan pengajian takziah mulai berubah. Syukur maraja di kampungta, saya yakin percaya sudah masuk pemahaman agama terus. Terbukti, engkana tu mappabotting ku sapamparu tanggal 1 Muharram. Berarti tamani ro pemahaman agama. Pak, riolo-riolo ro, de sisa gagal mappegau Muharram. Maka rame nasulu Muharram. Tapi alhamdulillah engkana tanggal 1 mappegau ni. Pokoknya Muharram mappegau, dena gaga. Jadi kita bersyukur sudah mulai masuk pemahaman itu. Nah, jadi Bapak Ibu dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, narimakkuannanaro Al-Quran itu jadikan pedoman. Al-Quran itu jadikan teman terbaik kita dalam hidup kita. Saya kasih contoh tadi, ya ku purai baca, purai engkalinga siaga tu. Iyaro jamae, ya selo Yasin baca macam senang. Hanya langsung baca Yasin. Pak, ya ku baca nasa Yasin, kasi tu to mate. Tapi iya Pak baca Yasin, na tekniki. Wettunna nabaca Yasin, de nabbu ayat seddi. Langsungngi ayat tellu pi nabbu. Yasin nabaca, tapi de nabbu ayat seddi. De nabbu ro Yasin. Iya meni nabbu ko meni ayat tellu. Jadi ayat tellu, Al-Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Matteru meni de nabbu matteru. Isenna pura mangaji, makkedani ro maccangi nasa, "Alhamdulillah, Nak. Cocok ni seddi, ternyata Yasin mubaca." Padahal Yasin ro nabaca. Demi nabbu ayat seddi. Coba. Begitulah gambarannya, ya, de siseng engka engkalinga, de siseng engka baca. Iyanaro nabaca, tapi tuli makkedaki, tania naro nabaca, padahal iya maro nabaca. Nah, itulah salah satu contoh. Makkeda silengeng to ku pura ibaca-baca, pura engkalinga Akorangnge, lebbi pi silengenna yakku mateni matu, wasselena ilolongeng, pasti berbeda sekali karena pahalanya akan berlipat ganda. Sininna tomatoa malebbiku maneng ki hadir. Narimakkuannanaro, rugilah kita kalau datang bertakziah setiap malam, kita tidak mengambil pelajaran daripada kematian. Setidaknya, salat kita dijaga betul. Saya juga berusaha semaksimal mungkin, kita semua berusaha salat jaga, jaga terus. Apapun kondisinya, aja tapessangi sempajangnge. Iya, yapparengngerangi untuk aleku, mudah-mudahan mancaji pappangessi lao ri pada idi maneng. Apapun keadaannya, mau sakit, sempajang. Engka tu tau, namalasa de nasempajang, naseng libur. Padahal malasa ki, wajib toki massempajang. Engka sempajang, to malasa. Ya, ku jokkani mangoto, lo aga senna lo Juppandang, de naga sempajang loro, naseng de seji sepasijama, sigaru-garu. Jadi, padahal namu perjalanan jauh bisa kita salat. Ada namanya jamak dan kasar. Karena ki alena to malebbita akan dijelaskan secara rinci. Jadi, ku de nengka yaggurui, sigaru-garu, ku yagguru, insyaallah. Jadi, malasa ki, nawajiki sempajang. Ku de tulle majjenne, to mattayamum. Atau yang jadi agamata malemma sitongeng-tongenna. Ya, ku de tulle lokka mala uwai massu, ku mattamaki, atau mattayamum i bawa. Jadi, yakku kondisi kita sakit keras, bisa kita bantu untuk apa, melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, sibuk apapun kita, ku dare'e, ku dare'e. Jadi, burane ku pale mabela masiji e de engkalingai, lipa bai pacce, lipa na yakkawi, Pak, ipalalo maki di burane, yakku de na collong posie na, na utu apa ti tatutui. Ku pale emergensi, emergensi, darurat. Takko yallu pe mala kasi baju lipa mi. Lipa na takkawi. Yang penting na collong posie tani utu ta. Tapi ya tutuki ku bola-bola darurat, miring amang inge, rasa gitu. Itu na cawa-cawa dongi. Jadi, apapun kondisinya, jangan tinggalkan salat. Pelihara salat kita. Pelihara salat kita. Menre pale BBM ya, sempajaki. Itu makkeda menre minyak aja tu sempajang subuh. Pokoknya menre toki minyak e, sempajaki. Muare-muare enre na minyak e, enre ke tepputa. Nasaba ala marugi-rugita tu, narekko menre minyak e, nonnoi teppu e. Ini na tu masalah senna. Masuli toni langi Pertamax e, Pertalite e, nonno toni teppu e. Ya, aku kusabang paru, pai ku biasa melli Pertalite 10 sebbu. Nasaba siku memang iya liang ini sabang paru. Iya, Pertamax e 10 pawaliang, jadi dena ku baka. Nah, ini syukur sennaki di mun sabang paru, dena ku bagian dari minyak. Pasti ku memang iya liang. Ayo makke ke Pertalite, mulai mendendeng, Pak, 10 sebbu Pertamina, mulai si AC itu nih. Nasaba magi mabela jarakna Pertamina sibawa kampotta. Sininna tomatoa malebbiku maneng ke hadir. Jadi apapun kondisinya, dimanapun kita berada, sebagai iktibar pelajaran bahwa tiga malam kita takziah, mari jaga salat kita. Mani ladde niatu sempajangnge riala bokong mangolo ri malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya teringat dengan almarhum Gurutta Daud, makkeda rogi ancajingenna seddi tau. Rogi ancajingenna seddi tau, narekko de' napakkeguna watakkalena sujud ri malebbi'na Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba ancajingetta i rupa tauwe sitongeng-tongenna pura rancang, ancajingeng sicoco sikenna narekko to massempajang. Sujuki sicoco, rukuki sicoco, kunnuki sicoco, duduk tahiyat sicoco, magi pura narancang memang Puang Allah Ta'ala. Rogi patu seddi tau, narekko irancanni untuk melaksanakan sholat dan tidak melaksanakannya, dia akan rugi di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu nampa mega-mega, ya, naruh rampe-rampe lagi. Oh iya, insyaallah, mudah-mudahan sebelum kita ini malam ketiga alena almarhum, Kita semua mendoakan mudah-mudahan kepergiannya husnul khotimah, amin, terima segala ibadahnya, diampuni segala dan dosanya, amin, dan kita semua juga nanti mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin.